Faslun ve salatul istisqai mesnunetun. Nivêja baran barînê sunnet e mirov biket. Feye'muruhumul imamu bittewbetî. Hindek kar ferin berî nivêja baranê bihête kirin. Îmam, mezinê dewletê, em bêjinê parêzgayê Duhokê û yê bajêrî, waliyê bajêrî yê muhafizê parêzgarê, waliyê parêzgehê dê bêşte xelkî hîn hemî tewbeka ji dil bikin û wesedeqetî xêra gel ê ku do bikin, sedeqa biden, welxurucu minel mezalimî dê bêştê ka kê heqê ser êkî heye, malê wî xariye, bila malê wî bo bizivirînîtin, heqê ê ku do bizivirînin, we musalihetîl e'daî. Yanî evê dijatî digelê kirî dijmin in, musalihê bikin, heke şer bît nav welatî û bajêrî de bila musalihe bihête kirin, sulhe bihête kirin. Wa siyamî selasetî eyamîn, sê roja jî bi rojî bin. Eve hemî delaletê ser hindê diketin ku mirov xwe bişkênît, mirov tewbe biket, mirov berev Xwedê ve biçît. Çunkî em ebdê Xwedê ne û bendeyê wî ne. Ew yanî seyîdê me ye û xaliqê me ye û em dê bes esbaba bi kar înîn. Ew jî ew xaliqê esbab û musebebata ye. Yanî ew tişêtin yanî rast e heke kanîkê me heşek jî bin ew tişêt. Dîf ew pîverê ku em pêjîn erd heşek bû baran nehatin. Xwedê Teala tişêt erdî careka dî sax ket eve û barana bînîtin û kaniya tijî ket. Qul eraytum in asbaha maukum gawran Heke ave te çûna di erdê de femen ye'tîkum bima'in me'în Xwedê Teala tê înît kesê din nîne ji bilî Xwedê Teala ew tê bi me înît van yanî bi me avê înît eve. Eve ye thumma yexrucu bihim fil yewmi rabi'i eve sê roja dê bi rojî bin û dê silhê ken dê tewbê ken sedeqa dê den heke yekê zilim êkê kir bît dê çî di gerdana xwe pê dîte aza kirin thumma yexrucu bihim fil yewmi rabi'i roja çarê Dê îmamê wa, îmam û mezinê dewletê û dê alimê xwe jî, zanayê xwe gel xwe ben, fî thiyabin bizletin we stikanetin we tedarru'in, cilkekê bêserûber, yê şikestî, yê xuşkandî, aha bi vî şiklî û dê çin, yanî bi xuşû, xuşkandin û bi çîka dê digel xwe ben, pîremêra, bêçare, û herwasa heywana di gel xwe ben, pazî. Ve yusallî bihim rek'eteyn. Dê îmam du rekaet sinnet dê ketin wekî wekî nivêja eydê. Ke salatil îdeynî. Yanî wek destpêka wê û teawuz û tekbîr û wekî nivêja eydê dê ket. Nivêja boranê wekî nivêja eydê ye. Rekaeta ewlî dî heft cara piştê Allahu Ekber û di nav de tesbîhata ket piştî rekaet ji bilî tekbîra ewil. Rekaeta duyê dê pênc tekbîrata der. Wextê rad bîte ve piştî tekbîra ku rad bîte ve dê destê xwe bilind ket û piştî xilas bin dê îmam xutbekê xînîtin wekî xutba eydê. Nefsî xutba eydê du xutbene dê xînîtin û destpêka wê jî dê îftîtahî îstîxfara dê ketin. Şîna tekbîra dê îstîxfara ket. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ev an jî wekî ya hedê bêjtin Estağfirullah el-azîm ellezî la ilahe illa huvel hayyul qayyum ve etûbû ileyh. Estağfirullah el-azîm ellezî la ilahe illa huvel hayyul qayyum ve etûbû ileyh. Awsa dê bêjtin. Yanî xutba ewilî dê wê neh cara bêjit, xutba duê dê wan îstîxfara wan îstîxfara dê heft cara bêjîtin û paşê dest bi xutbê ket. Thumma yextubu ba'dehuma ve yuhewwilu rida'ehu Piştî xutbê dixîn dê cilkê xwe berûva jî ket. Ve yukthiru mine'd-du'aî Dê gelek dua ket. Wel îstîxfar Dê gelek îstîxfara ket. Ve yed'u bi duai Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Di dua pêxemberî dê tê de ket, Ve huwe Allahumma ec'alha suqya rahmetin ve la tec'alha suqya azabin ve la mehqin. Aha wisa dê van duayê te dê dest xwe bilind ket, ev duayê pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem û dê hewar kite Xwedê. Ya Rabbî tu bi kî ye? Barana dilovaniyê, tu nekiye barana ezabê ya binbirinê ya belayê ya xirabkirinê ya xeriqînê ya feyzanê ya hedimê. اللهم على الضراب والآكام ومنابت الشجر وبطون الأودية. يا رب تو في باران بیا سر چیا تو بره تو بیا ناف برا را تو بیا ناف عردی را تو بیا ناف داروباری را. و بطون الأودية يعني تبكيات ناف نهالا و دولا دا. اللهم حوالينا ولا علينا. يا رب تو في باران سرمدانين يا خالد تو بیا رختمه. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم القيامة إلى يوم الدين. يعني تو بارانا که بینی یا نرم بیت یا هیدی بیت یا هادئ بیتن عردی تجی کرد و یا بخیر و برکت بیت یا عام بیت یا شامل بیت یا گشتگیر بیت یا تجی بیت و همی عردا یا داگر بیت و یا پاقش بیت یا بردوام بیت حتی رجا قیامته. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. تو یا رب تو باران بینه تو ما به فينك. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. يا رب تريد بيني أفي عردي فان عبدا فان مروفا فان في يعني تريد بيني چند برس و فقیری و تنگاوی و تعب و واستیانا کفتیانا في خلقی دا ام بس شکایت خود ننکته. اللهم انبت لنا الزرع وادر لنا الضرع. يا رب تو مزرعة ما شینکی بستانت ما و جمعت ما و عرض و کسکاتیت ما تو شینکی. يا رب تو بازت ما شیری بینی و انزل علينا من بركات السماء. يا رب تو بركة الاسمان بني خار. وأنبت لنا من بركات الأرض. يا رب تو بركة العردي بما يعني شينكي كسكي دربخي واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. يا رب تو بلا ومصيبة السرمراك كسنين سرمراك جبليت. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. يا رب يم طلب گناه غفران دنشتت كي هر توي گناهات غفريني. فأرسل السماء علينا مدرارا. يا رب تو خير وبركة سرمدا بنيا خاري. ويغتسل في الوادي إذا سال ويسبح للرعد والبرق. وقت کو باران تت و هکهات و نهال تجيبو بلا سير خود تدب شد. ويسبح للرعد والبرق. قلت اوه قلت برا وقت کو بريسي اكو باران تجي نهال بو و بريسي ودا اجاوه گاوه ده چی و ده ملفونیا که ده سباحی که و جا ده ملفونیا که خاصة قلت وقت گلکت برقیتن خو يسبح ده تسبیحی که نه ده چی مذبحه دا. ويسبح للرعد والبرق. وقت بريسي لدت وقت کو او رناهیاوه دتن تو ده تسبیحی که ده تسبیح خودی که ده دعاء تسبيح ديكي. طبعا تو شيء سحكي قالك دعاء ديت هاي برفرهتر و دريشترت هاي مروف امام ده چیتن وان دعاء تخرك ديكاتن اما اشوان دعانات پیغمبری که صلى الله عليه وسلم وقت پیغمبر خدا خطبه خواندی و ربو اف دعا کن. ایک هات گفت یا پیغمبر خدا بما دعا بکه. عادي حشك بوي مزرعة نمان زراعة نمان جام و بستان و آب و همی تشت حشك بو راست کن. پیغمبر دست خود بلند کرن هند دعا کرن. خود تعالی باران پشتی دعای پیغمبر دست بکر حتی خود با دیو دا. بو خود با دیو دا هر نفسی پیرمیری هات بی ظلامی که عربی بو هات بدنگه مزگفت دا. گوته یا پیغمبر خود گوته دعا بکه خود تعالی پراستنید. گوته اوه گوته بستان پیچ بون عاد خراب بود مزرعه نمان فیضان را بون خلق هلاک چو. گوته هند باران هاتی دعا بکه بجا خود بلا براستین. پیغمبر صلی الله علیه و سلم کنی و دعا کردن رب العالمین باران راستاند. دعا کردن پیغمبر گفت یا ربی حوالينا ولا علينا اللهم على الضراب والآكام ومنابت الشجر. اف دعاء پیغمبر کن صلى الله عليه وسلم. فاذا اف دعاء هاتی توردن پیغمبر کی صلی الله علیه و سلم غیر جهدا پیغمبر خود دعایت کری نویجا باران دا اف دعایت هات نه نویسین برفرهی تی کتابت برفره تر دا. Kêşeya sualek heye, kêşeya edekê tênegeştiye, pirsiyara xwe bike înşallah em dê bersivê ser pirsiyara hewe deyn. Xwedê Teala înşallah tewfîqa we bidet. Barakallahu fîkum.